mayam pumpu YouTube channel yang Minds na taram na ukchari ngasi mayam dali ga dawri ba phungawari sigi maming rangam phungawari si haujarak lagi thaina mamangai da machil manau manga khak leirami makhoi bu pokpa mapa mama anidi makhoi na piklingai da sikre mayam ba maridi masa solaba su yamna singi nongma machil manau manga na umangda satan da chatlami makhoi na phaba saji adu manau nupa rangamda thongu sinaram laga machil manau maridi arapa maphamda sadan ba chatki rangamna saji adu matup kaknaba sadan oiba yaba utup thirakpada thiba phangdre mana chak thongliba adugi manakta chawraba mana punglaba upambi ama haurami upambi gi mara achauba ama leibak mathakta chatliba aduda sadan oiraga asiba saji adu matup matup kakkadabagi mara mathakta thambada siramba sajidu haugatlaga chenki madu ubada rangam ngaktuna leiringaida sajidu tana haudre mayamba marina halaklaga saji thongamdabagi jairagani khalladuna kiduna atopa saji ama phagi hona basu phaba ngamdre mahak mathwai waduna tawpham khangdaduna u pambi adugi manakta phamduna leibadagi tumthokre numit taramdaida lam lapna sadan ba chatluba machil manau maridu sa amamam puduna halakle tumduna leiriba manau nupa rangam haudoklaga chak puthoraklo charage hairabada rangam puthokpa ngamdre chakti thongdana tumduna leiriba karigino haina mayamba marina chairaklabada rangamna saji semge tawbada asiba sajidu hinglaga chenkre harakle rangamgi wadu makhoina thajaramde asiba sajibu amuk hingatuna chenkhiba haunade mahangna mabuk phattaduna matomta thonglaga chathoklamlagani khalladuna sawbana mai hauraba mayamba marina rangamgi makhong ani adu khujengda kakthatlaga huntoktuna thanamle mayamba maridi makhoina pharakpa sasing adu puraga mayumda hankhi rangamdi songlaba umangda kaptuna matomta ahing adu lele nongalaga mahangna wakhal tawbada upambigi urada asiba saji thambada hingatuna chenkhibadu ningsinglaktuna kakthatlaba makhong ani adu pairaga situna upambi adugi manaktana changchilakle khujengda kakthatpada makhong anidu urada thangatlaga khujeng anidu mafam chana makhong aniga samjinnabada hanagi matawgumna makhong tektre mahak haugatuna chatpa ngamle rangamna harauduna upambi adu chetna kole upambi asi asamba upambi natte sida nada yai pambi oiramba tare khalladuna uku khara khoklaga mafida yomduna purakle rangamna asum lakpada lambida hui asiba ama thengnare mahakna purakpa uku khara lauthoklaga asiba huigi mathakta thambada hui adu hingalle huina magi manakta changchilaklaga lekpa haurakle rangamna su nungsiduna hui adu bunanbire hui aduna sumabu mapuni khanduna nungsire adudagi rangamna huiga loinana asum lakpada khul ama thengnai khul adugi khulakpagi machanupi masak matau phajarabi leisabi ama ikhang khanghaudana sirabada khulgi miyamna kap lauduna leirambadu thengnare rangamna changchillaktuna kapliba khulakpadu themjinduna ipa khulakpa kapkanu nahaki nachanupi asi hingal halakpa thoklabadi aingonda kari pigani hanglakle rangamgi angakpa wadu tabada khulakpa adu kappa toktuna rangambu munna yenglaga ibungo nahangna igi chanupi asibu hingat hanba ngamlabadi ichanupi leisabi asi nangonda matik chaba og yen piraga thajagani nakhoi anina leinaba yumsu phajana sabigani hairakle khulakpagi wadu tabada rangam haraure adudi ai laibak chang yenglage nakhoi pumnamak imungda changduna thonglon sinduna leiro kana amata yengba yade haraklabada khulakpana singba khulgi miyam pumnamak imungda changchillaga thonglon sinduna leikhre mi amata leitrabada rangamna siduna leiribi leisabi adugi mathakta mana purakpa uku khara lauthoklaga mathakta thamle khudakta leisabi adu tumlubadagi haugalakpagum phuk haugalakle adudagi rangamna imungda leiriba khulakpa kauthokutuna nachanupi lawjararo haina
सिरबा मचानुपीना हानगी मतौगुमना हिंगदुना सुमांगदा लेप्तुना लेरंबा उबदा खुलाकपा नुंगाइबगी ngamkhai leikidre चेंसिलक्लगा रांगमबु कोलगा थांगतुना उरु उरु लेरे खुलगी मियामसु हराव मनखिदुना लाव खोंगले थिंदना खुलाकपना मचानुपी लैसाबी अदु रांगमदा थाजनबा सेम साबा हौरकले मयुम साबीदुना मचानुपी लुहोंगले ओक येन मयामसु पीरे रांगम खुलाकपगी मचानुपी लौदुना मफम अदुदा यामना नुंगाइना लेरे असुमना मतम खरा लेरबदा खुलाकपीगी मचानुपी अदु मिरोले नोंगमा रांगमना मतु थनमलगा पामलौ उबा चटखी मागी नुपीना इमुंगदा पोतचै लोइथोक लोइसिन तौबदा सगाई मथक्ता उतोंग अमा यालिबदु उरमी उतोंग अदु लौथरगा येंगबदा मनुंगदा उकु खरा कोकफाई कादुना लेरंबदु थेंगनरे मवाना उकु मचेतसिंग असिबु असुक चेक्सिना थमलिबा असिनदी मसी कानबा अफबा हिदाक ओइरंबा याय खलदुना कोकफाई काबदु फनबा नुंगसादा फौदोई हुइना मनाक्ता कुंदुना उकु अदुबु संगी सीदनादा याय पांबीगी मकु अदु नुंगसादा फौदोकपदु नुमितना उरदुना मदु लौनबा कुमथरकले नुमित लाकपा उबदा हुइना खोंगबदगी उकु लौबा ngamdre हुइना मपानदा लेप्तना खोंगलिबदु करी तौरबगे खंदुना खुलाकपगी मचानुपीना थोरक्तुना येंगबदा कना अमता लाकपा उदे महाक इमुंगदा अमुक चंखरे माना इमुंगदा हेक चंखिबगा नुमिना उकु अदु अमुक लौगे तौबदा हुइना यामना कन्ना खोंगी हुइना खोंगबदु ताबदा खुलाकपगी मचानुपीना थोरक्तुना येंगबदा कनासु लाकपा उदे मी सा कनामता लाक्तना हुइना तत्तना खोंगबदु तानिंगददुना थुमोक अचौबा अमना हुइ अदु कुपसिले थुमोकना कुपसिलबदा हुइ अदु ममित उददुना नुमिना उकु खोमलगा पुखिबदु खंगद्रे खुलाकपगी मचानुपीना मपाल थोरकपदा नुमिना माना फौदोक्तुना थंबा उकु पुदुना चटखिबदु लापना उहौवी रांगमना पामलौदगी हलकपदा मतुना नुमिना उकु पुखिबदु तमले मतुगी वादु ताबदा रांगम यामना सावरे महांगना सा उसेक तिल कांग पुमनमकपु कौरगा मागी मतेंग पांगबियु नुमितकी मनाक्ता चत्तुना सीदनादा याय मकु लौरुगे हायरे मखोइनसु हराउना याबीरे सा उसेक तिल कांग पुमनमक्ति हायरगा लैनुंगदा लैबा लैसौबुदि पिकमली करीसु कानारोय खंदुना हायबिद्रे मदुदा लैसौना रांगमबु सावरे मखोइना तौबा ngamba matik mathauना खंगहनगे मपुकनिंगदा खल्ले रांगमना सा उसेक मयामगी मतेंगा लोइनना मतम चंगना नोंथक्ता कानबा सांगलबा कैराक अमा सारे नोंगमा अयुक अंगनबदा रांगमना चयोम पुरगा मागी हुइगा लोइनना कैराकता तोंगदुना नोंथक्ता काखतलकले मागी ममांग थाना चटलिबा हुइ अदुदि चेना चेना चटखिबना नोंथक यौखरे अदुबु सारबा नुमितकी मनाक्तदि चंगबा ngamdaduna थागी मनाक्ता लैखरे अदुना चंद्रग्रहण तौबा मतमदा थाबु उमलिबा हुइ अदु रांगमगी हुइनि थाजनरी रांगमदी नोंथक यौगदबा लंबी तंखाई हेंजिलकपदा माना तोंगदुना कारिबा कैराक अदुगी मखोंग नामा लैसौना सावदुना चिकथतपदगी कैराक अदु तुथरकले कैराक तुथरक्तुना मथक्ता तोंगलिबा रांगमदु हिंसाबा मयामना खुलिंगदुना लैबा खुल अमगी खुंदोंदा तासिनख्रे मराइबक फबदगी हिंचाबी हनुबी अमगी सुमांग मतोंदा तासिनदुना वानथदुना लैरे हिंचाबी हनुबी अदुना रांगमबु पोदुना इमुंगदा पुसिलगा लाइकनबिरे ngaihak वानथरुरगा रांगमना वाखल लाकपददी हिंचाबीगी इमुंगनि खंगले महांगना लैरिबा खुल असि हिंचाबा ngakतना खुलिंगबनी हाइना हिंचाबी हनुबीगी मचिंदगी तारे हिंचाबी मक ओइरबसु हनुबी अदु मबुकचेल जामना चावी रांगमबु मसागुमना यामना लूना चाना तौरमी अदुम ओइनमक रांगमदी हिंचाबीनी खल्लदुना महाक मतम पुमनमक्ता चेक्सिलमी अहिंग तुम्बा चंगलमदे चाबा थकपा यारमदे मतम पुमनमक्ता करम तौरगा हिंचाबी हनुबी असिगी मयुमदगी चेनसिगे वाखल तौदुना लैखि हनुबी अदुनदी माबु इमुंगदगी हेंदोकनु कनागुंबा हिंचाबा हिंचाबीना नंगबु उरबदी हातोक्तुना चाथोकिनी पाउमेनरमी हिंचाबी हनुबीना रांगमगी चानबा सांगा थीबदुना माना चानिंगदे थवैना चारमदे
Asumna matam khara lairaga hingchabi hanubi adugi imungda taibang mi ama laire minam nami khangladuna khul adugi hingchaba pakhang singna mabu hatnaba khanare. Nongma hingchaba pakhang khara laklaga hanubi adu kauraga ha iben nahaki nayumda khulanba lakpa taibang mi adu lairibra lairabadi mapanda puthorau maga ikhoiga marup sanagi hairakle. Hingchaba pakhang singi wadu tabada hanubina su isusa khulanba lakpa taibang mi asi khullana matomta lakpada wakhibana tumduna lay chaw thaku haibasu yadaduna masa yamna sole mapal thokpa ngamkhiroi. Matam khara lairaga laku khumlagi hanubigi wadu tabada hingchaba pakhang sing adu thajaduna mayumda hanki. Hingchabi hanubiga hingchaba pakhang singa ngangna bawadu imungda lotuna lairiba rangamna tabada kibana matu chunglami. Hanubi aduna mabuluna chana tawbasi numittuda rangamna khangki. Nongalaga hingchaba pakhang sing adu amuk laklaga khulanba lakpa taibang mi adu puthorau masak isak khangnage haraklabada hanubina masana aduna laire mapan thokpa yadri haiduna unahandre. Ningba kairaba hingchaba pakhang sing adu amuk hankhre. Hingchabina masa kannaba yamna chaw thaku haraklabada rangamna sagaida yanduna lairiba nongthrai paring adu ubada pamduna khudom bithillaga masi chage hairi. Hanubina nongthrai paring adu lautharaga rangamda pire. Rangamna maru amamam lauthoklaga yotsille. Ahing aduda hanubina rangamda nahak ngasi ahing khul asilana chenkro natrabadi nong hek nganbaga hingchaba pakhang singna laktuna nangbu soidana hatlagani. Nangna asum chenbada karigumba hingchaba thengnarabadi makhoibu hatnaba ai lirung amaga tumba amaga pige. Lirung asi hek thudekpada makhoigi makwang tekani aduga tumba asi thugairabada makhoigi makok kaiduna sigani. Asumna pukmen paumenaraga mana lambida charunaba chayom ama lirunga tumbaga piduna chenaba asamba lambi su takpire. Pukchel chawbi hingchabi hanubi yenglaga rangamna iben nahak leiramdrabadi ai siramgadabani. Asi hairamlaga rangamna lirung tumba chayom puduna ahingda khul tana chelakle. Nong hek nganbaga hingchaba pakhang sing adu amuk hanubigi mayumda lakle. Ha iben nahakna unahangani thamliba khulanba taibang mi adu puthoraklo unarage hairakle. Hingchabi hanubina isusa taibang mi asigi masama uphabasi ubada nakhoi soidana mabu chaningani aduna nakhoina chabadasu haunaba masu siramdaida mabuk thana charaga sijanaba iben pan khara phutlaga mabu mabuk thana pijakhige. Pandu chaba loiraga taibang mi du nakhoida pige. Hanubigi wadu tabada hingchaba pakhang sing adusu mathwai haraure. Mabuk thannaba hauna chara singangna duna hanubigi sumangda makhoi mayamdu sanaduna leire. Hanubina laphu pambi yalaga sing oina mai thaduna nung machabu pan saduna phutle. Hingchaba pakhang singna pan phutpa mundribara hanglakpada hanubina sing chaktaduna leire haina mai kamsinaduna lei. Asumna hanubina pan phutpa saduna rangamna mayum yaukhinaba sillibani. Taibang mi chaningbana matil yotlaba hingchaba pakhang sing aduna pan mundribra haina toina hangjilaklabada hanubina isusa sing chaktabana pana simunba ngaiba waragani. Aduna ibelgi leijaba yu khara asi thaktuna ngayu haina yai hapa yu puthokduna hingchaba pakhang singdu pithakle. Yai hapa yu thakpada hingchaba pakhang sing adu ngaihak law khonglamlaga asibagum wanthaduna leikhre. Makhoina wakhal lausing lakpa matamdadi numit tagadawre. Hanubida taibang mi puthorau hairabada hanubina madi nakhoina yu ngauduna leiringaida chenkhre khumdorakle. Hingchaba pakhang singna sauduna hanubida matil sichillaga rangam phanaba tanakhi. Rangamna makhul jaunaba lambi samduna chelakpada lambida makhong hamningduna khong amagi mapanda hamdokle. Mana makhong hambada yaurakpa ngarang chakhiba nongthrai marusing adu amamamda oina khandoklaga isingda chamthoktuna
pareng lenglingayda hingchabasingna law khongduna mabu tanarakpagi makhol tare. Hingchaba pakhangsingna rangambu ubada sauduna hatgadabagi chensilakpada rangamna lirung puthokduna thudekle. Lirung teklabada hingchaba pakhangsing adu makhwang tekladuna laipakta sit-sittuna rangamgi manak tana law khongduna tanarakle. Rangamna tumba adu uda thaduna thugaibada hingchaba pakhangsing adu makok kaiduna sire. Hingchaba pakhangsingna sirabada rangam mathwai nungaina makhul tana chelakle. Makhul yaurabada waraduna potharingaida singchanbi leisabi amana singpuduna lakpadu thengnarami. Magi aram khorangba matau adu ubada singchanbi leisabi aduna yu pithaki sadum puthoktuna pijai. Makhoi ani phaminaduna wari sanabadagi nungsinaraktuna lauge leige ngangnare. Makhoi anina wari saraduna asum lakpada asiba mi singi phumphamda nung mayam phumlambadu thengnei. Rangamna leisabi aduda kana sibagi nungno hanglagi. Leisabi aduna mana khangba makai mathang oina sikhiba mi singi maming panduna taglai. Ikon bada nung amakhaktang tongana yungduna leibadu ubada rangamna masi kana sibagi nungno hanglagi. Masi aibu pokpi imana haibadi rangam kauba nupa ama nongthakta kaki mahak adu hinglibra sikhibra mafam khangdaduna tongana yunglibani. Leisabi adugi wadu tabada rangam ngaklami. Maga lauge leige ngangnariba leisabi asi mana nongthak karamdaida mirol hobi magi matuna pokpa machanupi oiramba tare khanduna mapukningda singnarakle. Rangamna leisabi aduda nangi nayum tana chalasi nangbu pokpi namaga unage harakle. Rangamgi wadu tabada leisabi adu sungakle. Leisabi aduna mang tharaga makhoi ani tungtha mangtha mayum tana laklami. Leisabi aduna imungda changkhraga mama puduna mapanda thorakpadadi atai oiramdre. Leisabigi mama adu magi nupi oiramle. Sikhre khanduna mongphamda nungjungkhraba magi mapuroiba rangamna halakpadu ubada mahaksu nungaibagi ngamkhai leikidre. Sahi kaya marum unadaduna leiruraba matai manauna amuk hanna unarabada nungaikhibana pakhang leisabigum nauhona wari saduna nokheduna leikhre. Matam asida machanupi leisabidi imungda leirami. Maga lauge leige ngangnaruba nupa aduna mabu pokpa mapa oiramlabada leisabi adu matomta ikaijabana khangduna leiba ngamlaktre. Leisabi adu lona khul thadoktuna chenkhiduna atopa khul amada lotuna leikhre. Mafam aduda mahak mayum pankhre. Machanupi leisabina makhoi anibu taklamdana ikaiduna lona atopa khulda chenkhibagi maramdu magi nupida tammi. Mana pokpa machanupini khangdaduna launa leina singangna khiba wadu tabada magi mapuruba si yamna oktaba nupani khanduna mapukningda sauki. Matam khara leiraga machanupa ama pokle. Machanupa adu nongmagi chauksillaktuna mirol thorakle. Machanupana mapubuluna tawraga mamabu dimiraibadu ubada mamana machada lona insili ibungo. Nangbu pokpa napa asidi yamna oktaba machanupibu lauge haiba ngambani. Mangonda ipa kaurunu hingchaba kau hairami. Mamana takpiba matung ina machanupa aduna mapada hingchaba kaurami. Karigi aibu ipa kaudana hingchaba kauribano haina machanupabu phuge tawraklabada imana nangbu ipa kaubanu hingchaba kau haibadagi kaubani hairagi. Rangamna sauduna matuda karigi angangda hingchaba kau haiduna insilibano chairami. Matuna nangdi aibu thawaina tawbidi. Nangna pokpa nachanupi phawba lauge tawi haraklabada rangamna apangbi aina pokpa ichanupini khanglamlabadi karigi aina lauge hairugadabano. Aina yamna wana chada thaktana leiringaida singchanbi leisabi oina laklaga aingonda yu pithaki sadum pijai. Maduda aina mabu nungsiduna lauge hairubani. Haujikti nang leirabanina aina kanasu lauraroi. Aina nangidamak nongthrai pareng puraklibasini haina nongthrai pareng lautoklaga matuda sijinbikhi. Numit adudagi matai manau anidu saunadana pukjel khojel tinana nungaina pankhi. Wari si matang asida loisinjare. Wari si libada soikiba yaurabasu tabiriba punnamakna ngakpinaba norukna haijani.